Aðra helgin í ágúst ár hvert blæs sameiri til mikilla veislu hér á Dalvík. Mettar 20.000 og býður öllum á glæsilega tónleika og flugeldasýningu. Sunnar á hnettinum hins vegar gullkista fyrirtækisins, strendur Namibíu. Og þar skiptir engu máli hvaða dagur Samherji stendur ekki því að gefa. I find it really shocking the arrogance and the shamelessness and the what you can even call some racist neo-colonial attitudes that the company executives have towards the Namibian people. Samherji hefur undanfarin áratug greitt háttsettum stjórnmála og embættismönnum í Namibíu 100 milljóna í þeim tilgangi að komast yfir eftirsóttan kvóta í landinu. Þetta sýna gögn sem leiki var til Wikileaks og Kveikur hefur rannsakað undanfarna mánuði í samstarfi við Altja Síra og Stundina. Samherji hefur hagnast verulega á starfsemi sinni í Namibíu og notfært sér allræmt skattaskjól í þeim tilgangi að koma hagnaði úr landi. The way Samherji behaved in Namibia bears all the hallmarks of classic corruption. Saga Namibíu ekki löng. Saga fólksins sem bjó lengst af í friðsemd hirðingjasamfélaga í landinu lengri. Landnám Evrópumanna á svæðinu fyrir 150 árum var byggt á ásælni í auðlindir. Eftir fyrri heimstyrjöld tóku suður Afrikumenn við stjórnartömunum. Mismunun kynþátta var bundin í lög. Eftir að fulltrúar mismunandi þjóðflokka svartra náðu saman í sjálfstæðishreyfingunni Svapo hófst baráttan við hernámið. Þúsundir týndu lífi og tugþúsundir fóru í útlegð á tímum sjálfstæðisbaráttunnar sem lauk árið 1989. Svapo varð að stjórnmálaflokki og í fyrstu kosningum landsins vann flokkurinn stóra sigra í þing- og forsetakosningum. Namibíumenn fengu sjálfstæði setna en flestir nágrannar þeirra. Það gaf þeim tækifæri til að læra af betru reynslunni. Sameinuðu þjóðirnar hefur tekið landið í fóstur og undirbyggt stjórnarskrá. Hún mjög byggð á stjórnarskrám norræna velferðarsamfélagsins og það var mikil von í fólki og fólk vildi ná árangri að vinna með öllu ráðum gegn spillingu. Þetta var að vitin sem allir aðri getur selt eftir. Hvergi í víðri veröld var bilið milli ríkra og fátakra eins mikið og í Namibíu. Úti fyrir 1500 km strandlengju landsins eru einhver auðugustu fiskinnið jarðar. Margra áratuga ránirkjuveiðar útlendinga höfðu hins vegar hökkuð skarð í þar auðlindir sem til þessa höfðu lítið sem ekkert skila sér til íbúa landsins. Þeir vildu fá litla mjúka Ísland til að koma að hjálpa sér að byggja upp sinna eigin sjávarútveg og eigin forsend. Fjöldi Íslendinga lagði hönd á pló, meðal annars við uppbyggingu sjávarútvegs fyrirtækisins Fiskor sem Namibíska ríkið stofnaði. Fyrsti forstjóri þess var Íslendingur. Reyna að koma öllum í aðstutu sem geta komist í gang og í sjálfsögur var markmiðið að fyrirtækin myndu smátt og smátt færast í hendur heimamanna. Sigurður yfirgaf landið tveimur árum síðar. Fiskor var þá að verða stórfyrirtæki. Átti tvö dótturfélögundi nafninu Seafláir, skipaflota og 1000 manns á launaskrá. We have been able to benefit from Icelandic expertise, particularly in the field of fishing. Here in Namibia, I would like to further promote friendship and cooperation between our two countries and peoples. Please come inside. Our task is not to stay here forever as a government. It is our task to help the country, and the country is not anymore a development country.
it is getting an industrial country with big fishing industry. Formlegri þróunaraðstoð íslenska stjórnvalda lauk árið 2010. Sigurði var síðar falið að skoða hvernig til hefði tekist og endurnýjaði því kynni við land og þjóð í nóvember og desember árið 2013. Það náttúrulega vel á allan annan miljard króna sem við setjum í þetta í heilt yfir. Mennta aðstoðinu var mikilvæg eins og sjómannaskólinn. Það var við að byggja undir hafrannsóknastofnunina. Við komum að því að reka hafrannsóknaskipið að Benguela. Í skýrslu Sigurðar segir að það stappi nærri kraftaverki hversu vel hafi gengið að koma namibískum sjávarútvegi á legg. Eitt og annað vakti þó spurningar. Íslendingar höfðu til að mynda varið tugum milljóna króna í upplýsingatæknikerfi sem tryggja átti gagnsæi og yfirsýn yfir kvótaúthlutun og veiðar í Namibíu. Þegar Sigurður svo fór að spyrjast fyrir afdrif þess, komi ljós að einfaldlega hafði verið slökkt á kerfinu. Það var svona gagnsæiskerfi til þess að menn getur séð mjög fljótt og vel hvað var að gerast í sjávarútveginu. Það var íslensku ráðgjafi sem hafði unnið í ráðuneytinu í rúm 2 ár. Við að byggja þetta upp og með því að hafa ekki gagnsæi þá náttúrulega mjög auðvelt að segja hlutinu sé öðruvísi en þeir eru. Sigurður segist loks hafa fengið þau svör að ákvörðun að hætta söfnun og birtingu upplýsingana hafi komið frá sjávarútvegsráðherranum sjálfum. Þannig að þetta alveg brotið á æðsta level, æðsta stigi og það vandamál. Miklu meira hætta því þetta lendi fara á höndum með svona kerfi. Í kofabyggðum eins og þessum hér í Tutaleni í Walvis Bay býr og yfir helmingur allra íbúa stærstu borga Namibíu. Ástæðan þó ekki eingöngu fátækt og atvinnuleysi, það kemur bara fleira til. Þetta einfaldlega eina húsnæði sem býðist venjulegu launafólki sem heldur uppi stærstu atvinnugreinum landsins. Innviðirnir hér eru ekki sterkari en svo. Því þrátt fyrir að fiskveiðauðlindin skili milljörðum á land hér í hafnarborginni Walvis Bay ár hvert, þá skila tekjur af henni sér illa til samfélagsins. We are having a lot of things in Namibia, mine, agriculture, fishing, special fabric. We are having a lot of things, but our government don't want to give us the job. That's why we are struggling too much. I think we are having only 2.9 million, the population of our people, but our economics is bigger than ours. So the president and the minister and the king, the one who survived nicely, but us, we are struggling. Eddie býr hér og rekur verslun og bílaþóttastöð. Konan hans á spænskum togara. Þrátt fyrir að vera bæði í vinnu, sjáðu ekki fram á að komast í betra húsnæði næstu áratugina. So who gets all the money from the fish and the mines? The president minister is the one having a share. If you don't have a family working in the government, you are suffer. They're corrupt. They're corrupt. Þegar Íslendingarnir sem sinntu þróunarsamvinnu yfirgáfu Namibíu árið 2010 birtust aðrir í þeirra stað. Starfsmenn útgerðarfyrirtækisins Samherja. Á innan við áratug síðan hefur fyrirtækinu tekist að komast yfir og veiða hátt í þriðjung hrossamakrískvóta þjóðarinnar. Umsvif Samherja í Namibíu eru í tonnum talið fimmtungur þess sem fyrirtækið dregur á land allan heim. Fyrirferð Samherja í Namibíu í hróplegu ósamræmi við skilyrði þarlendra stjórnvalda, sami hópur manna og setti þessi skilyrði hefur gengið lengst í að greiða götu Samherja, en leið fengið á annan milljard króna frá íslenska fyrirtækinu.
Samtökin Global Witness hafa árabil rannsakað og komið upp spillingamál víða heim. Þau kynntu sér gögn málsins og segja vísbendingar spillingu og mútur augljósar. It's hugely undermining for Iceland's foreign policy aims when a company comes in and bribes in order to get its fish quota. They're undermining the governance of an entire country. They're depriving its budget of revenues that the country desperately needs for health and education. Iceland's foremost fishing company. They should be held to high standards. Instead, they're really behaving like the lowest of the low. Gagnaleikin til Wikileaks inniheldur þúsundir skjala og tölvupóstsamskipti starfsmanna Samherja. Einn þeirra hefur sömuleiðis ákveðið að stíga fram og segja frá. Þetta bara glæpastarfsemi. Þetta bara skipulögð glæpastarfsemi. Þeir eru að græða á auðlöndum landsins, taka alla peningin út úr landi til að fjárfesta annar staðar og þó í Evrópu eða Bandaríkjunum. Með því að lýsa þessu svona, þá ertu raun sjálfur að segjast hafa brotið lög. Ég braut lög fyrir hönd Samherja þegar ég var þannig og ég var maður til að ná í kvótana og hafa tengingarna og svoleiðis og svo ég bara með orðru frá hærri sett mönnum. Jóhannes Stefánsson var verkefnastjóri Samherja í Namibíu til 2016. Hann hóf störf hjá Samherja 2007. Fyrirtækið hafði þá nýverið keypt útgerðina sjólaskip fyrir 12 miljardar króna. Afríkuútgerðin hefur reynst Samherja arðbær og var sögð standa undir þriðjungi af allri veltu og hagnaði félagsins næstu árin. Hagnaður Samherja undanfarin áratug yfir 100 miljardar króna. Hænasti langstæsti togarinn sem skráður á Íslandi. Rúmlega 7600 lestir, þetta 6-7 sinnum stærri heldur en einir hefðbundu íslensku togarar. Dekkið hér borð í Hænasti eins og fótboltavöllur, þetta ekki vanþörf á. Það tekið hérna inn magn sem að nemur sirkum einum kvóta á íslenskum togara á viku 10 dögum eða svo. Þessi sami risatogari var auk 5 annara í útgerð sjólaskipa við vesturströnd Afríku. Togarar sem eru í raun líkari fljótandi versmiðum sem kom ekki í land nema á 2 ára fresti. Til 2010 veittu þeir árlega 100.000 tonna við strendur Marokkó og Máritaníu. Það ár breyttust forsendur og kvóti lá ekki lengur á lausu. Fyrirtækið þurfti því að treysta á að Marokkómenn myndu úthluta þeim kvóta. Í því verkefni miðju lenti Jóhannes Stefánsson. Þegar ég var ungur þá var starfsmikil ævindýra þrá hjá mér. Ég fór skiptinu mig til Panama þegar ég var 18 ára. Kláraði 2 ár í mentó. Var sé bara strax komin að vinna í fiskvinnslu og var bæði á landi og sjó. Danmörku, Noreg, sjó á Rússlandi. Sjó í suður Indlasafi á tannfiskveiðum, svo var ég komin til Vestur-Afríku á sjó þar fyrir sjólaskip, enda svo í landi í Marokkó fyrir íslensk fyrirtæki og svo fór ég þaðan á sjó til Kötlu Seafoods og þaðan fór ég sá landvistverkinu fyrir Samherja í Marokkó. Þannig að ég var innan einhverja 30 ára þá var ég komin í því að lobbya fyrir sjófrýstu kvóta í Marokkó. Þrátt fyrir mikla vinnu og tilraunir forseta Íslands til að hlutast til samningagerðina við Marokkómenn, meðal annars í gegnum tengsl forsetans við valdamikinn bankamann í landinu, tókst Samherja ekki að fá það sem sóst var eftir, sjófrýstikvóta. Það mikil verðmæti hrossamagnskvóta og þá fyrir sjófrýstingu. Þetta mjög einfalt í uppsetningu, eins og í tilfelli Samherja, þeir kom bara með skipin, veiða, frysta, landa í fraktskip oftast nær. Þetta ekki fyrirhöfn og það ekkert vera fjárfest í landinu. Aðalsteinn Helgason, sem verið hafði hátt settur innan fyrirtækisins og setið í stjórn þess árum saman, var framkvæmdastjóri Afríkustarfsemi Samherja, sem snerist nú að leita sunnar eftir kvóta. Honum til aðstoðar voru auk Jóhannesar, Ingvar Júliusson fjármálastjóri Samherja á Kýpur og í Afríku. Namibía virtist henta best. Þar var mikið af hrossamagríl. 350.000 tonna áskvóti. Í gögnunum sem Kveikur hefur rannsakað ber strax mikið á umræðum tengslið ráðamenn. Vísaðir í gott samband Samherja á æðstu stöðum og vinsamlegt andrúmsloft til Íslands eftir áratuga þróunastarf. Samband sem sagt mjög dýrmætt enda kvótaútlutanir pólitískar í Namibíu. Á öðrum stað svo fullirt að Samherji sé að fá kvóta í gegnum svaboflokkin. Þannig verði kvótin ódýrari, Einungis þurfi að greiða það sem kallað kvótagjald til flokksins. Mútur eru óhikað nefndar og sagt að spilling sé mikil í landinu
og ekki þykir óeðlilegt að borga aðilum fyrir aðstoð við að klára ýmis mál, svo kallað facilitation fee. Þegar ég fer í Namibíu 2011, þá strax bara stefnan eins og hefur í Marokkó, bara nálgast sjávarsöðan. Þeir sem að lögðu þessar línur voru Þorsteinn Már og Aðalsteinn. Hvaða hindru sem væri, þá þetta bara að komast yfir hana, til að komast í eins mikið aflaheimildum að hægt er. Og borga mútur þar með talið? Já, það að borga mútur var engin fyrirstaða fyrir samverja. Hvað þýtti kvótagjald til Svapoflokksins? Við litum að þetta væri sem goodwill, já, sem mútur. Facilitation fee er ólöglegt. Í einu tilfelli þá borgum við facilitation fee fyrir að fá kvóta frá hérna Fish Consumption Promotional Trust sem ríkisbatteri til að promóta fiskneyslu í landinu og þeir aðalar sem voru í kringu það, þeir báðum facilitation fee til að sjá til þess að kvótin kemur til okkar og það var borgað. Starfsemi Samherja í Namibíum hefur í tæpan áratug farið þannig fram að alltaf þrír verksmiðutógarar hafa verið við veiðar á hrossamakríl við landið. Togarana hafa dótturfélög Samherja og Kýpur legt tveimur útgerðum Samherja í Namibíu. Kötlu sem setna fekk nafnið Mermaria og Artignam sem Samherji átti ásamt hópum kvótaleyfishafa í landinu. Hrossamakrílskvóti í Namibíu mjög eftirsóttur og á þessum tíma 2011-12 þá var þetta bara lítið bara sem gull. Já, ef að til dæmis að Samherji kaupir eitt kvótatonn á 200 US-dollara þá getur hagnaðan verið svona frá 200 upp í 350 US-dollara per tonn. Það erfitt að tapa á þessu ef veiðin góð og eins og hún búin að vera meira og minna hana í mörg ár. Þennan eftirsóta kvóta hefur Samherja tekist að komast yfir og tryggja sér þannig 2 miljardar króna verðmæti. Katla eða Mermaria hefur verið umsvifamest í veiðum í landinu og notuð óvenjulegra sérkjara ríkisfyrirtækisins Fiskur og nýtt sér milliríkjasamning á milli Namibíu og Angola. Artignam sem Samherji stjórnaði en átti minnihluta í á móti þremur hópum namibískra kvótahafa veiti mesta kvóta frá meðeigundunum en hefur nú nær alveg hætt starfsemi í skugga harðvítugra deilna. Samherjamenn eru þar sakaður svik við namibísku kvótahafana. Fulltrúi einstera segir fagurlega myndskreitt lofor gríðarlega uppbyggingu í landi, alltaf 500 störf og ekki síst arðbært samstarfi kvótahafana hafa orðið til þess að samið var við Íslendingana. En að fiskur hafi legið undir steini. They promised so many things, so many things, you know. I mean, they took us to Iceland and it was a really pretty trip for 10 days or whatever and they showed us everything that they could do. So it only became confirmed to me later that there were people that were on their payroll. They remained on their payroll not to ask questions in the board meetings. So this has been their modus operandi from the very beginning. Sharon segir Samherja augljóslega hafi mist áhugan og samstarfi við Namibíumennina í Artignam en það hafi hitt félag Samherja skyndilega komist í mikinn kvóta sem Samherji þurfti þá síður að deila við samstarfsaðala ávinningin af. Lofurðin í upphafi segir hún aldrei hafa staðið til að efna. Clearly it was never their intentions, you know. And I think it didn't help of course that they very quickly became so politically connected, you know, very very quickly. I think that helped set them up and I till now I actually believe that is why they believe that they are untouchable. Sharon er þarna að vísa í samband sem Samherji kom á mjög snemma við áhrifamenn Svapoflokksins. Svapo hefur verið nær einráður í landinu allt frá sjálfstæði þess og margir flokksmenn efnast ævintýralega á sama tíma. Eins og alltaf sagt í Afríku að þegar höfðinginn búinn að setja pottinn í gang og það komið nóg í pottinn þá mjög mikilvægt að geta verið við pottinn og fengið góða bita. Og það gott að vera nálægt höfðinginum. Já, mjög nálægt. Þarna var að myndast ný auðvaldsstétt. Það var orðið mikið meiri auður og flottari bílar og flottari hús og stórt Hilton hótel sem var ekki að vera endanum. Þannig að jú, það greinlega að verða til lag, rjómalag í landinu sem var ekki lengur bara hvítt. Á þæki þessa sama Hilton hótels fór fram afdrifaríkur fundur í nóvember árið 2011. Tilefnið var mögulegt samstarf Samherja við unga Namibíumann. Ungi maðurinn sem ætlaði sér í samstarf við þetta fjölþjóðlega sjávarútvegsfyrirtæki hafði þó enga reynslu í greininni og kom í raun ekki með neitt að borðinu sem virtist geta nýst Samherja í útrásinni hér í Namibíu. Hann kom hins vegar með eitt á fund hér á Hilton hótelið í Windhoek, fjölskyldualbum sem hann lagði á borðið fyrir framan Samherjamann. Og hann sýnir okkur myndalbum á iPadinu sínum, þar sem mynd af honum og dóttur sjávarútvegsráðherrans. Þannig að komið tengdur svona sjávarútvegsráðherrans og það var nóg til að taka nokkra fundi viðbót og svo fyrir aðalsteina sem við hann. Tamson Hatuikulipi er alltaf kallaður fytti af vinum og fjölskyldu.
Fitti líka ritað á einkanúmerið á hvíta bensbílnum sem hann ekur nú á. Aðalsteinn Helgason samti skriflega við Tamson, fyrst og fremst vegna vensla hans að sögn Jóhannesar. Hlutverk hans var ekki skilgreint nánar en svo að Tamson gæti og ætlaði að tryggja samherja hrossamakrinskvóta. Það gerði Tamson með því að kynna samherja fyrir tengdapapa sínum eins og segir í minnisblaði Jóhannesar til yfirmanna sinna stuttu síðar. Katla með gott samband við sjávarútisráðherrann og hans menn. Það vita mjög fáir og meðhöndlað sem algert trúnaðarmál. Hann styður Kötlu í Namibíu. Hann hefur óskað eftir að það verði bein samskipti á milli Kötlu og hans eða að þau fari ekki í gegnum skrifstofu ráðherrans. Ráðherrann að vinna vinnu til aðstoða Kötlu í dag. Áhersla á leynd margítrekkuð þarna fyrr og síðar. Ekki síst þess vegna athyglisvert að sjá hversu opinskátt var rætt fyrirhugaða landvinninga í Namibíu á árlegum stjórnendafundi Samherja sem haldin var hér á Hilton hótelinu í Frankfurt þann 22. mars árið 2012. Stjórnendafundir Samherja eru árviss viðburður. Hátt í 30 stjórnendur víða heim koma saman og ráða ráðum sínum. Á fundinum í Frankfurt var Namibía fyrst á dagskrá. Aðalsteinn Helgason hafði augljóslega gert nokkur drög að kynningu sinni. Í einni þeirra lýsir hann landi og þjóð svona. Fagurt land með gott fólk, lítil þjóð í stóru landi, lífsglaðir letingjar. Kynning Aðalsteins í Frankfurt innihélt hófsamari lýsingu á landi og þjóð eftir athugasemdir undirmanna hans við orðfærið. Eftir hefðbundna yfir ferðum land og staðhætti sagðan hins vegar. Veruleg spilling ríkjandi í landinu. Og við flenni stóra mynd af sjávarútisráðherra landsins, Ráðherra getur breytt tónnum á hvern aðila eftir geðþóta. Og í gegnum þennan ráðherra ætlaði Samherja að stytta sér leið samkvæmt kynningunni. Án þess að keppa kvóta og markaði. Það væri of dýrt. Til væri ódýrari leið fyrir Samherja í gegnum menn sem væru nátengdir ráðherranum og öðrum mönnum í æðstu stöðum. Þessir menn og ráðherran hafi lofað Samherja ódýrari kvóta en almennt bjóðist. Samherji sé nálægt ráðherranum og hafi nú tækifæri sem við fáum ekki aftur eins og segir í loka orðum kynningarinnar. Mennirnir sem Aðalsteinn sagði nátengda ráðherranum voru auk Tamsons, náfrændi hans James Hatuikulipi, stjórnandi fjármálafyrirtækis og Saki Shangala, háttsettur svapóliði og núverandi dómsmálaráðherra Namibíu sem á þessum tíma sat í valdamiklu embætti formanns lagaendurskoðunar nefndar landsins. Þremenningarnir voru líka kallaðir hákarlarnir. James og Saki hafa efnast vel á viðskiptum tengdum einkaréttarsamningum ríkisins og fyrir vikið verið harlega gagnrýndir og sakaðir spillingu. Nokkuð sem Saki hefur þvertekið fyrir en jafnframt sagt opinberlega að pólitík og viðskiptalíf séu bólfélagar sem fátt fáið skilið að. There's been nobody who has been talked about, written about, insulted. But you know what I do? Hákarlarnir voru kannski nýgræðingar í sjávarútvegi, en verðmætir engu að síður. Öll innstu leyndarmál í þessum hópi með ráðherranum, sagði minnisblaði Jóhannesar til Þorsteins Más og Aðalsteins, sem dagsett var í ágúst 2012. Þar mikilvægi hvers og eins líst. Tamson sagður hafa reynst mjög vel og fært skilabúð á milli ráðherrans og samherja. James gegni þar stóru hlutverki og Saki sagður áhrifamikill og hafa reynst vel, enda einn af þeim sem skrifi lög landsins. Samherjamenn launuðu hákörlunum enda ríkulega og styrtu sambandið á næstu árum. Minnst þrisvar hefur Samherji flogið þeim til Íslands og pungað út miljónum króna eins og reikningar og kvittanir fyrir flugferðir og hótelgistingar hér og í Lundunum sína. Á myndum sjást þeir á djamminu í Reykjavík í heimsóknum til forstjóra Samherja sem sérstakir gestir á ársátíð fyrirtækisins árið 2016 og í vélsleðaferði í Eyjafirðinum, allt í boði Samherja. Þorsteinn Már og sjávarútisráðherrann hittust líka allavega tvisvar í Namibíu með leynd í bæði skiptin. Hér sjást þeir saman á mynd sem tekin var í október 2015 á heimili tengdasonar ráðherrans. Fyrsti fundur þeirra var þó í maí árið 2012. Þar voru viðstættir auk Aðalsteins og Jóhannesar, tveir hákarlana, Tamson og James. Hvorki Hilton hótelið eða heimili ráðherrans þar spölkort frávirtust henta.
því var farið hingað á búgarðinn Dakota House, 200 km vestan við borgina. Fundurinn á búgarði sjávarútvegsráðsins árið 2012 var gríðarlega mikilvægur. Þorsteinn og Aðalsteinn komu sérstaka ferð til Namibíu. Það var séð til þess að þetta væri á búgarði sjávarútvegsráðsins svo að það er leynd yfir þessu. Svo þannig verið að byggja traust. Traust sem svo mikilvægt þegar fram í líða stundir. Og sjávarútvegsráðsins og lofa líka samherra komfort að komast í kvóta og á betri verðum heldur en gekk á þessum tíma. Sú stefna að Namibíumenn eigi forgang í sjávarauðlindina var mörkuð snemma og færði lög. Og það hefur ráðherrann Esá lagt áherslu á í ræðu eftir ræðu undanfarin áratug. Is this company really creating jobs or not jobs? Or is it contributing towards unemployment? Is this company or that right holder contributing towards poverty alleviation or not? Is it contributing towards value addition or not? So those are the factors that needs to be considered as well when you allocate quotas to companies. Í fundargerð sem samherjumenn gerðu eftir heimsóknina á búgarðinn stendur tvennt upp úr. Tilvitnanir í ráðherranum komfort til handa samherja og svo hvernig grunnur virðist lagður að því að koma samherja fram hjá kröfum Namibískt eignarhald. Lausnin var innan samherja kölluð því smekklega nafni að setja svart andlit á starfsemina. Fá heimamenn í eignarhöldin sem fronta, eins og sagt var orðrétt. Hákarlarnir veittu liðsyni. Stafræn fingrafur núverandi dómsmálaráðherra Namibíu eru sjáanlega á drögum að þessari fléttu. Samherji var með henni minnihlutaeigandi í útgerð sinni Kötlu í Namibíu. Meiri hluti í fyrirtækinu skráðana fyrirtækis í eigu Namibíumanns. Í gögnunum sést að svona var þetta þó ekki raunverulega. Meðeigandunum líst sem front fyrir James og félaga og sagt að með baksamningum tryggði Samherji sér yfirráð yfir félaginu og nærri 75% efnahagslegan hlut. Í minnisblaði til Þorsteins Más stuttu seinna segir svo, komnir í samvinnu við ráðherrann og er hann hluthafi í fyrirtækinu. Það var viss áfangi að fá sjávarútvegsráðherrann og hans fólk sem hluthafi í fyrirtækinu. Það er enginn að þeim hluthafar á pappinum, þeir nota bara frontmenni, svo tíðkast hann í spillingunni. Svona virka bara Samherji, þannig að maður bara vann eftir þeirri stefnum og orðrum. Að ná í hins ódýran kvóta og hægt væri jafnvel þó þú ættir að bera fé á embættis eða stjórnmálamenn. Já, það var alveg skýr stefna hjá yfirmönnum mínum að það ætti bara að komast yfir sjófyrstu kvóta eins ódýrt og hægt er með hvaða leið sem er. Samherji lent ekki í því að greiða mútur í Namibíu. Já, getur þú lent með dæmi hvernig þessar greiðslur, til dæmis fyrstu greiðslur fóru fram til svona háttsettra manna? Fyrsta greiðslan til sjávarútvegsráðherrans, þá fékk ég beini frá tengdasyninum að hvort ætti ekki að borga ráðherrann pening því að hann væri búinn að leggja sitt á mörkum til að styðja Samherja að komast inn í Namibíu og ég spyr hversu mikið og hann talar 60.000 US-dólar á þeim tíma. Þannig að ég sagði að ég hef bara hringið mín yfirmenn og ég hringdi í Aðalstein Helgason og ég spyr hann og það komið alltaf óvart hvað hann tók þessu bara sem sjálfsögðan hlut og sagði bara og orðaði þetta einhvern veginn þannig en að ef þú tækir fyrir að borga sjávarútvegsráðherra þá skaltu borga honum strax. Ég sá til þess að hann fékk þessa 60.000 US. Ég þurfti að fara frá Walvis Bay til Windhoek og gera það bara næstu dögum og byrja því að koma á hótel, fyrir sem að köpa tösku og ég búinn að senda þá oftast beiðni inn í bankunum að hafa peninga klára og fá þessa peninga. Og það eru eitt útibú í Windhoek sem afgreiðir svona upphæðir og maður mætir og síðan fer maður inn í öryggisherbergi og gefur sín skilríki og upplýsingar og þá fær maður peningana og setur þá bara í tösku og fer síðan upp á hótel, lét tengdasonum vita og það læti hann hafa töskuna. Og þetta gerðist í raun og verið nákvæmlega svona þarna stuttu eftir fundin á þessum búgari til dæmis? Þetta gerðist stuttu eftir fundin á búgarinu, já. Samkvæmt yfirlitið af bankareikningum Samherja í Namibíu var samsvarandi upphæð og Jóhannes vísar til tekin út í reiðufé á þessum tíma. Afdrif slíkra úttekta er þó vonlaust að rekja frekar. Þannig er þó ekki farið með stærstan hluta greiðslna sem Jóhannes segir hafi runnið frá Samherja til þessa hóps á næstu árum. Fyrir allan mútugreiðslunar þá eru bara gerðið reikningar til að geta réttlætt þetta fyrir bókaldun og réttlætt þetta fyrir endurskoðandunum og sumu tölfjöldið þá voru gerðið ráðgjafasamningar og síðan var líka gerður húsaleigusamningur. Þetta var allt í málumynd og fyrst og fremst fyrir bókaldi svo það fari ekki að vakna einhverjar spurningar í kringu þetta. Í þessu samhengi lék ríkisfyrirtæki sem Íslendingar stofnuðu með heimamönnum lykil hlutverk. Fiskor er langstærsti kvótahafin í dag í Namibíu. Fyrir nokkrum voru með engan kvóta. En út af því að hákallinu voru sjálfsagðar og fleiri breyttu lögunum.
að í dag þá eru örugglega með hátt í 1/3 af hrossamagnskvótum. Árið 2014 varð óvænt stefnubreyting hjá ríkisfyrirtækinu Fiskor. ESA sjávarútisráðherra skipaði fyrst öllum að óvörum James Hatuikulipi náfrænda tengdasona síns stjórnarformann Fiskor. Að því virðist þvert á starfsreglur fyrirtækisins. Því fylgdi ESA svo eftir með því að útluta rosamakrilskvóta í fyrsta sinn til Fiskor. Hvort tveggja gerðist raunar svo lítið bæri á, en samherjamenn fylgdust með hverju skrefi.